L'orbe d'or. L'orbe d'or du soleil tombé des cieux sans bornes s'enfonce avec lenteur dans l'immobile mer. Et pour suprême adieu baigne d'un rosé clair le vivre qui pétille à la cime des mornes. En de mélancoliques et languissants soupirs, le vent des hauts, le long des ravins emplis d'ombre, agite doucement les tamariniers sombres, où les oiseaux siffleurs viennent de s'assoupir. Parmi les caféiers et les cannes mûries, les effluves du sol, comme d'un encensoir, s'exhalent en mêlant dans le souffle du soir, à l'arôme des bois l'odeur des sucreries. Une étoile jaillit du bleu noir de la nuit, toute vive et palpite en sa blancheur de perles. Puis la mer des soleils et des mondes déferle, et flamme sur les flots que sa gloire éblouit. Mais l'âme qui contemple et soi-même s'oublie dans la splendide paix du silence divin, sans regret ni désir, sachant que tout est vain, en un rêve éternel s'abîme enseveli.